Tekno Kafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sesimize nasıl telsiz efekti ve megafon efekti veririz onu göreceğiz. Bunu yapabilmek için ilk öncelikle bir ses kaydı oluşturmalıyız. Sol üstteki kırmızı butondan Audacity üzerinden ses kaydı oluşturabilirsiniz. Ses denemesi 1, 2, 3. Şimdi kaydımızı dinleyelim. Ses denemesi 1, 2, 3. Kaydımız bu şekilde çalmakta. Şimdi burada reverb yöntemiyle yankı vereceğiz ve megafon sesine benzeteceğiz sesimizi. İlk öncelikle pürüzleri keselim videomuzdan. Yani buradaki kısmı deletliyoruz. Sonrasında buradaki kısmı siliyoruz ve videomuzu bir kesmiş oluyoruz, başını ve sonunu. Buradaki kısımda direktman hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdan geliyoruz edit kısmına. Buradaki audio track kısmını, yani buradaki layer'ı bir tane daha duplicate diyoruz. Bu ne yapıyor? Aynı ses katmanından 2 tane oluşturuyor. Şimdi dinleyelim. Ses denemesi 1, 2, 3. Şu an tamamen senkronsa hiçbir sıkıntı yok. Şimdi az sonra senkronizasyonu bozacağız ve sesimize efekt katacağız. Sesim biraz az geliyor gibi. O yüzden birazcık şuradan kısıyorum. Sesimi yükselteceğim. Şuradan efekte geliyorum. Amplify diyorum ve birazcık sesimi yükseltiyorum. Şuradan arttıralım. OK diyorum. Bir daha dinliyorum sesimi. Ses denemesi 1, 2, 3. Evet, şu an sesim daha iyi gibi. Şimdi gidip edit'e geliyorum. Duplicate diyorum. Buradaki ses katmanını aldım. Senkronizasyon kontrolü yapıyorum. Ses denemesi 1, 2, 3. Bir sorun görmedim. Şimdi yapacağım şey, buradan bu track'i seçeceğiz. Sonrasında Ctrl+C yapıyorum. Kopyaladım. Başlangıç yerini seçiyorum. Şuradan örnek veriyorum. Bunu siliyorum komple. Bir gıdım ilerisinden başlatıyorum. Biraz daha yakın oldu. Şuradan başlatıyorum. Şu şekilde. Hatta biraz daha ilerletebiliriz. Yani birazcık ileri doğru kaydırdık ses kaydınızı. Şimdi dinleyelim. Ses denemesi 1, 2, 3. Evet, şu anda tekrarlanan ses olarak geliyor. Burada bir echo yaptık aslında. Şimdi alttaki ses kaydına reverb efekti vereceğiz. Buradan efekt kısmına tıklıyoruz. Altta reverb kısmımızı görüyorsunuz. Buraya geldikten sonra burada hazır ton damgaları mevcut. Buradan manage diyerek Factory Present'ın burada büyük odayı, large room'u seçiyoruz. OK dedikten sonra artık burada büyük oda efekti verilmiş olacak sesimize. Şimdi dinleyelim bakalım ses kaydımızı. Ses denemesi 1, 2, 3. Gördüğünüz ses denemesi 1, 2, 3. Bir megafon konuşması veya bir duyuru gibi ses kaydı yapabiliyorsunuz. Bir dahaki videoda da telsizi gösteririz. Telsizi zaten önceden çekmiştik kanalımıza ama yenilenen versiyonuyla telsizde size gösterebilirim. Bu şekilde megafon ses efekti yapabilirsiniz Audacity üzerinde. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.